Akan membawakan cerita atau judul Semar Gugat. Juga para hadirin sekalian, acara pada malam ini disiarkan langsung atau streaming melalui YouTube Kembang Eceng, juga bisa kita saksikan besok atau lusa di YouTube Kembang Eceng. Tinggal kita pencet aja Kembang Eceng, kita ketik subscribe, nongol dah. Channel Religi Nusantara Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Jembar di alun-alun lir samun ngaling-ngaling wong ngawayang ngaraga sukma sukma yang pada ngaraga. Pada para Hadirin, saya mengadakan sloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang. Zaman purwa, alam padang poe panjang. Lir panjang punjung gunung, panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak, tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Srawa. Buddha Srawa. Mengajikan panca durya, panca lima durya merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Raja Wisesa amarah lua masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rap sirap kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang, sukma wayang maring dalang, sukma wayang maring dalang. Wetan data sawala kidul mangga batanga lor pada jaya nyekulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Ananggih nangger pundi ingkang kaeka adi dasa nama purwa eka sawiji adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan purwa iku wiwitan. Sanajan kata titaing dewa ingkang kasonganing akasa, kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados kayangan jagat suralaya bubukaning sinarita. Pramesti Batara Guru diadap panci narada selaku kabayan dewa. Juga yang kedua Batara Yamadipati yang sedang mengadakan musyawarah sobongan sangar goncet goncangnya kayangan jagat Suralaya. Bidadari 40 pada puyeng dewa pada selesma cangkok ulum pada layu. Kawa candra di muka bergemuruh. Gemuruhmu biar istana kayangan dihias mas inten jumanten. Menandakan kemewahan kemegahan kayangan jagat Suralaya yang disebut juga surga Maniloka. Surga adalah tempat keindahan, tempat kenikmatan, tempat kebahagiaan yang kekal abadi. Inilah istana kayangan Jangjing Salaka. Kakang Pancin Narada, kakak Allah adi guru, coba segera datang di hadapan diri kaula kakang. Jangan enak tenang ini di kayangan jagat Suralaya. La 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 la. Tong boro sifatnya rai, kakang juga ngerasa sangar ini teh kayangan. Nggak ada kesejukan, nggak ada ketentraman. Bahasa Inggris bilang mebringsang. Anak Batara Yama ada diri kaula Batara Yama iya. Jangan ngegerem aja, takut nanti ngegebrok ke bawah. Kabayan Dewa Hampura Rai, apabila ada kesalahan di hadapan diri Rai, sama-sama kakang duduk dulu kakang Panji. Makasih, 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 makasih. Seperti membawayangan, seperti kertelingan. Yang Pramesti, sama-sama duduk dulu kasep anak amak Batara Yama. Iya, duduk Batara Yama, keterima puja dan puji diri sampean. Duduk dulu. Dunia. Cerita adanya di dalam istana Kayangan Cangcing Salaka. Pramesti Batara Guru di ada Panci Narada selaku Kabayan Dewa. Juga yang kedua Batara Yamadipati yang sedang mengadakan musyawarah. Sobongan sangar kuncet goncangnya kayangan jagat Suralaya, kawah candra di muka bergemuruh bergejolak di kayangan jagat Suralaya. Bersuara Pramesti Batara Guru, Kakang Mas, Kakang Panci Narada, Kakak, bagaimana keadaan diri Kakang? Sehat, Kakang? Le, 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 le. Karena doa dari Pramesti Batara Guru, keadaan diri Kakang teh sehat, tak kurang suatu apapun. Malah merasa diri Kakang makin tua makin kesonoin. Bahasa Inggris bilang mah hidup makin jonjon. Makan rada enak, tidur rada pules, mikirin apa lagi atuh hidup mah. Udahan zaman dulu kita anak masih pada kecil, wajar kita usaha banting tulang, hujan kehujanan, panas kepanasan, buat belain anak supaya pada gede, supaya anak pada pinter. Ya man. Sekarang kita udah tua, anak udah pada pinter, udah pada ada gajinya, udah ada pada penghasilannya, udah wajar kita jadi orang tua. Masa tibang rokok sebungkus-bungkus acan mah kudu nggak dibeliin sama anak. Lebaran mah mana bandeng, mana daging, mana soun, apa kuat penuh di pendaringan. Sebab eyang mah masih punya pendaringan. Banyak yang pada ngebawain. Itu berkahnya kita jadi orang tua. Karena mah kita udah tua mau ngapain lagi tibang ibadah yang kudu kita banyakin. Sebab yang namanya hidup manusia di alam dunia, setiap yang hidup pasti bakal ketemu sama yang namanya mah kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati. Sebelum kita mati kita cari bekal yang banyak. Sebab manusia mah pan gak kayak binatang. Binatang mati paling hancur, dimakan tulang belulang. Tapi kalau manusia mati bakal dihidupkan, kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan kita di hadapan Yang Maha Kuasa. Cuman yang namanya udah tua masih sehat-sehatnya, ada aja yang dirasa. Iya, namanya udah tua. Kaki gampang kesemutan, tangan pada kesemutan, kaki kuat ngepekelan, kuping dedengeran udah rada kurang, mata leliatan. Orang dari sini ke pasar Wanaherang teh udah nggak kelihatan karena emang udah tua. Boro-boro yang tua itu yang muda ya lah pada kelihatan orang dari sini ke Wanaherang. Cuman biasa aja kalau ngelihat yang mulus, yang montok, Itu mah namanya perasaan, maka ada robah. Perasaan mah belum robah. Robah lagi juga sekarang. Masih resep, we resep. Habis lihat yang cakep, yang montok, yang muda, terus lihat mahnya bocah di rumah, ih, udah kayak yang atau bekas. Si sama itu. Bagus jelek juga man, bini mah udah ketahuan sayang sama kita, setia sama kita. Yang baru mah belum tentu. Iya, memang. Paling juga ngarah duitnya, ngarah ya. Selagi masih baru, boro-boro sifatnya perempuan yang cakep, apaan motor aja, motor-motor tahun tua sekelas Suzuki A100 tahun 73, kalau masih baru mah kita hidupin terus, kita lapin terus, kita poles terus. Ntar mau udah lama-lama kuat gusruk itu motor di samping rumah. Ama lupa rada gampang. Lupa lagi. Udah tua mah geuning kan ketahuan emang kacamata nyangkut di kuping, kita cariin ke menggel-menggel. Iya, emang orang tua mah begitu. Itu kadang-kadang kunci motor, kalau kita kemana-mana udah kita marahin siapa aja, kita cari di lemari nggak ketemu, begitu kita rogoh kantong kita, eh, ada di kantong. Namanya udah tua. Eyang mah hampir-hampir berantem sama tetangga gara-gara lupa. Lah, emang apa? Kata eyang kali istri eyang, nggak taunya istri tetangga. Hah? Eyang bawa-bawa apa seminggu, pantas rasanya beda. Lah, itu. Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Itu mah namanya ceriwis. Pantas be wanginya beda, rasanya beda, diboncengin ke enteng. Iya, syukur kalau memang keadaan kakang panci narada sehat, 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 sehat. Anak Batara Yama sehat jang. Seperti halnya yang panci narada, keadaan Batara Yama sehat, tak kurang suatu apapun. Kenapa yang panggil Batara Yama secara mendadak seperti ini ya? Sabar dulu, Kakang Panci Narada. Kakang ada apa malam ini? Kelihatannya Rai teh bingung tibang gerimis segini atuh. Dedasaran wayang udah dibayar, jangan dipikirin tibang tambahannya. Bentar, bagaimana ntar kalau ditambahin? Kalau enggak ya bagian dasarnya belum perjanjian segitu ya mang. Yang penting mah kita pada sehat, pada berkah, pada lancar, pada selamat ya mang. Bukan soal ke situ, Kakang. Jadi sangar goncet goncangnya kayangan jagat Suralaya, pasti ada yang menjadi sebab, pasti ada yang menjadi gara-gara. Tentu Kakang Panci Narada tahu, Kakang mah. Lah. Kalau soal sangar goncet goncangnya kayangan, rasa diri Kakang Rai lebih tahu daripada Kakang. Sebab apa? Sebab di kayangan Kakang tua muda, muda tua, tua dari umur, muda dari kepangkatan. Dan sepinternya Kakang, sebodohnya Rai, dan moal mungkin atuh Kakang bawahan kudu lebih pinter daripada Rai. Sebab Rai mah punya ogan lopian kaca trenggana. Jangan lagi kejadian yang sekarang, yang akan datang itu kaca udah bisa ngasih tahu, kaca udah bisa ngunjukin. Ya udah dilihat pada diri kaula, Kakang. Apa buktinya? Apa buktinya? Apa buktinya? Apa buktinya? Apa buktinya? Umpama ada yang menjadi gara-gara atau ada yang mengacaukan kayangan jagat Suralaya, serahkan pada Batara Yama Dipati, nanti Batara Yama yang tangkap. Bukan lu, bukan. Yang menyebabkan sangar goncet goncangnya ini kayangan jagat Suralaya karena ulah perbuatan saudara kita, Kakak. Saudaranya mana? Ki Lurah Semar Badranaya. Lalalalalalala. Ada apa dengan Kakang Semari? Kakang Semar teh terkenal kesabarannya, Kakang Semar teh terkenal ketabahannya, kejujurannya, dan gak mungkin kudu nyari gara-gara. Hah? Kakang tahu bahwasanya Ki Lurah Semar Badranaya punya rencana yang busuk, punya rencana yang jelek. Rencana apa? Jangan suku John dulu ya. Rencana apa? Kakang Semar bakal menggugat pemerintahan negara Amarta. Kakang Semar bakal minta negara Amarta itu sebenarnya karena dorongan atau hasutan dari putra-putra Ki Lurah Semar Badranaya. Lah, mau Kakang Semar dihasut sama dia punya anak? Ya kalau memang nggak mau, nggak mungkin sangar ini kayangan. Nah sekarang jangan sampai kejadian Kakang Semar ngegugat Pandawa Lima. Jaga, turunkan para dewa, dewa 313 dewa, kepung, tangkap Ki Lurah Semar Badranaya. Kalau perlu ceburkan di kawah Chandra di muka. Lah, nggak sangka orang yang jujur juga kalau udah butuh mama. Bener kata orang tua eyang, yang namanya hidup manusia di alam dunia bisa bener kalau ketemu, bisa jujur kalau emang ada. Buktinya Ki Lurah Semar Badranaya yang terkenal kesabarannya, kuat punya rencana ngegugat, padahal yang namanya ngegugat matong boro sifatnya ngegugat negara, ngegugat saudara juga kalau bisa mah jangan. Sebab gara-gara usaha yang digugat, aturan nama saudara akur bisa jadi pemusuh. Binatang tanah tinggal tulang belulang.